Trường xưa cũng chắc là nhiều nếu như mà thay ca thì khó video tại con người ca hosting multiple domain chắc là những cái chia instance mà giống như bạn Echo 2 cho nên ca connect cho RSS chắc là em tự bạn thay ca là một RSS cho nó con đang bị ai nhìn thấy trong một tấm đó nhưng thay ca backup directory nhưng cái con file sẽ nào để chấm ca thành comment nếu như trên directory sẽ nhập domain tìm mười và nhóm mua Travi online chẳng tổng á những thay ca tất cả là từ mới biết sinh nhập domain TP và nhóm chẳng kho cái tôi ông online nhiều sáng trong một tập những ca là vì hay những ca set permission folder directory đăng ký nữa cho nên sinh nhập domain TP trong một tập đó những ca thêm là tiếp sinh nhập domain mới tiếp trong một topic hai hai nhóm ta phải là tay file xì lá cho nên những cái mình cái lịch sử trang connected và mà đóng tiếp những cái connection chat và cái đóng tiếp. Chắc để chỉ hướng ban lâu nói chắc bắt đầu má tất cả từ add config cho tới không file tạo anh chị em đăng ký trên tất cả bán kit bash tụi má nhưng mà tất cả ai comment chỉ cho tất cả anh chị em configuration chắc bắt đầu vì nhưng cho nó cái này hết nhưng tất cả nano tức là performance nano tức là file một domain nhưng tìm mùi chẳng tất cả ai comment chỉ đi nano dot online Pemain TKP configuration nhập domain tìm mua và nhóm trong pemain dùng xéo trong một pemain TK nano tele domain TP và nhóm pemain TKP configuration nhập domain TP domain xéo trong một topic nhóm ban thay configuration hết nhưng TK set permission tele comment check on that nhập domain TP và nhóm TK thay comment TK với tiện nhập domain TP
Trongបន្ទាប់ពីហើយខ្ញុំធ្វើការប្រើ command enable ទៅលើ domain ទី1ដែរចំណុចដូចគ្នាដែរសម្រាប់domain ទី2ចឹងបន្ទាប់ពីហើយធ្វើការ check status OpenShift ចឹងវា successful តោះមកធ្វើការ restart Nginx វិញចឹងបន្ទាប់ពីវាយ command ទៅក្នុងគេបង្ហាញធ្វើការចូលក្នុង NVIDIA វិញដើម្បី enable វាចឹងធ្វើការចូលទៅ route hash 3អូមុននឹងខ្ញុំធ្វើការ copy ក្នុងសូមដាក់ RH ទៅwebsite ខ្ញុំចូលទៅក្នុងdirectory ទាំងពីរនេះបាទជំនួស domain ទី1ចឹងដោយសារតែខុសpermission ចឹងធ្វើការដក permission ចេញពី file ហើយយើងធ្វើការ upload ចឹងយើង add permission តាមដើមចឹងយើងបានអស់ហើយចឹងបន្តមកយើងធ្វើការ upload ចូលចឹងហើយយើងធ្វើការបាន upload ចូលហើយបន្ទាប់មកយើង upload ចូលក្នុងdomain ទី1នេះចឹងហើយខ្ញុំធ្វើការchange permission នៅ directory driver.site ហ្នឹងខ្ញុំធ្វើការ upload មកទៀតចឹងគេថាបាន upload ហើយចឹងបន្ទាប់មកយើងធ្វើការset permission តាមដើមអឺ
ចឹងបន្ទាប់ពីហើយយើងធ្វើការចូលទៅក្នុង API របស់ខ្ញុំចូលទៅកាន់ router 3បន្ទាប់មកចូលទៅកាន់ hosted 0ខ្ញុំធ្វើការ create សម្រាប់ domain ទី1របស់ខ្ញុំចឹងនេះខ្ញុំ copy ចេញពីdomain ទី1របស់ខ្ញុំមកចឹងអស់ហើយចឹងទៅបានពី create ហើយធ្វើការpaste value 14នេះចូលក្នុង name របស់ខ្ញុំចុះនេះពីក្នុង domain ទី1ដាក់ custom ខ្ញុំ paste វាចឹងបន្ទាប់ពីហើយខ្ញុំធ្វើការ create មក row ទៀតមក record ទៀតចឹងទៅនេះខ្ញុំធ្វើការដាក់IP របស់ខ្ញុំទៅមកនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺខ្ញុំដាក់ domain name របស់ខ្ញុំទៅមកគឺការបង្កើតមក record ទៀតចុះបន្ទាប់ពីហើយខ្ញុំធ្វើការតេស្តចូល website របស់ខ្ញុំអឺ
ចឹងសិនមុនហ្នឹងនៅពេលដែលខ្ញុំ upload file គឺខ្ញុំ upload ចូល folder directory ចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំ upload file HTML ចូលទៅក្នុងfolder HTML ក្នុង domain ទី1របស់ខ្ញុំមកគឺមានថា website យើងបាន load ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំទៅធ្វើសម្រាប់ domain ទី2ខ្ញុំ create host មួយទៀតចុះ domain របស់ខ្ញុំ site ជំទាប់មកធ្វើការ copy វាចូលទៅក្នុងMailchimp ក្នុង domain ទី2របស់ខ្ញុំចុះបន្ទាប់ពីខ្ញុំបាន page ហើយធ្វើការ create record មួយទៀតចុះ record type A បន្ទាប់មកកន្លែងនេះខ្ញុំធ្វើការដាក់ IP អឺជួយធ្វើការបង្កើត record មួយទៀតចុះបន្ទាប់ពី config ហើយខ្ញុំ access ចូលទៅក្នុងdomain ទី2វិញចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំធ្វើការ fix វាក្នុង command ហើយខ្ញុំថា website របស់យើងដើរទាំង domain ទី1ដើរពី online អឺគឺ domain ក្រៅពី online ហើយនិង domain site មួយទៀតក្រៅពី site អញ្ចឹងវីដេអូរបស់ខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងលោកគ្រូអរគុណច្រើន